noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Tagia manumanu na veiuluvatu o Namasi Isalei. Eda kidavaki tiko kina ena sigalevu edaidai. Ena gauna mai Viti sa sivi na 11 ena 5 na miniti, e ke Santa Rosa, e gauna vata qori, sivi toka na 4 ena 4 na miniti, ena noda gauna qo sa viavia gauna ni suka ni cakacaka. Ia eda sa tekivu tiko ena noda veivakamarautaki ena sigalevu edaidai. Sigalevu tiko ni Vukelulu e Viti, e yakavi tiko ni siga Tusiti ena noda gauna qo e Santa Rosa. Ni bula vinaka. Ni da sa dau vakabula, eda vakabula ki vuravura. Eda vakabula tiko mai Santa Rosa, ki na noda yasana e 14 mai Viti. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai Australia, Mount Isa, kemudou na vakarorogo tiko mai Darwin, e Northern Territory mai Australia. Kemuni na tiko mai Sydney, mai Queensland, kemuni na tiko yani e Victoria, na vanua e dabe toka kina na koro turaga kei Australia mai Canberra. Bula vinaka, Faranisese. Bula vinaka tale ga na wekada o ni sa sema tiko mai ena veivanua ni cakacaka, na kena volau, kemuni na veitosoyaki tiko ena lori kei na motoka ena veitolo ni gaunisala. Au sa qai taura rawa na vanua sa tiko kina o Timoci Turaga ena gauna qo, Jim Turaga. Sa kele na lori. Timi turaga, sa tarataga wavoki tiko ga qo. Sa volitaki na lori, sa voli na vale, sa voli tale beka ga na bisinisi. Era sa vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Kemuni na dava koto ena veivale ni bula, dou bula vinaka, mai Kalabu Housing. Sega soti mai ni Kalabu Housing sara, ena Cevuga Road, au vakabauta, na matavuvale nei Basilio Vanuaca. Bula vinaka Princess, ke o vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Da veikidavaki tiko yani ena veivanua ni cakacaka, itikotiko ni veiqaravi, tabacakacaka ni ovisa na mataivalu, kemudou na cakacaka ena vanua ni veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu sara. Kei kemuni na sa veisau yadra, ratou sa na vakarogo yani qo i cakacaka na ilawalawa ni Noa Seniloli, na cauravou ni Nukuloa mai Gau, tiko ga qo e Santa Rosa, era sa vakarogo tiko yani ki cakacaka na veisau yadra ena yakavi edaidai na noda gauna Santa Rosa, ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. A real dedication. Suva. Original. Andy, sing for them lady. Ni rogo na matanisiga, e vakaciri loloma dina, tara liliva mai na mua ira, ni maravu tu na toba koya, koro turaga au mai seretaka, na vanua e qoroi raraba, au vakanamata yani ki Vualei na noqu vanua. Au rai ki Suva, na vanua au susugi kina. Au rai ki Suva, na vanua au bole mate kina. Draki ni bula kece e vakila, au ni uca kei na siga tale ga. Kena tamata era dau mamarau, matavinaka era qai serau. Matatilou saka i marama bale, yavu tabu au mai seretaka yani, nomu yasana na koro turaga. Na noqu Suva. Au rai ki Suva, na vanua au susugi kina. Au rai ki Suva, na vanua au bole mate kina. Au rai ki Suva. Sing. Na vanua au susugi kina. All right, all right, all right, all right. Au rai ki Suva. Na vanua au bole mate kina. Well, you can transmission that we mash up the stereo. Right? Swinging on the Suva embrace. Tropical, you love it, no, she can't contain. Alright. Sweet sunny lips and the Suva waves kiss. Brighter are her days and her night to bring the bliss. Beautifully people, different colors and races. Smile all around and your front upside down. Taking out the cover, Suva City, we are bound. Deep enemy out and life for Suva can be found. Au rai ki Suva. Na vanua au susugi kina. Go back in. Au rai ki Suva. Na vanua au bole mate kina. Reach for the destination. Au rai ki Suva. Na vanua au susugi kina. Ia, vinaka vakalevu na vanua era susugi kina eso, era vakanananu ena siga edaidai. Ni da vakarorogo ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Jonathan ni Koro. Era na yadra, na kai? Era na yadra. Bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na cakacaka. Aule, Tamaya, Sivaniolo Lumelume, tara na cola sa loloma tu ya tiko Wananavu na draki i Viti e. Daumaka, au rogoca ni vaka tale ga kina, katakata toka na siga ena mataka nikua mai Suva, e draki vinaka mai na noda vanua. Da qai raica mada na itukutuku ni draki, se bula tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ka kacivaki tiko ena NOAA se sega. Da na qai raica ni da sa yacova tiko yani na gauna ni rogo itukutuku. Nanuma tale ga na itukutuku nei Unaisi Mataiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Mulo Alipate Tagidugu, ni bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu, e loloma tu yani ena vale ni volavola ni matanitu e Korovou. District Office e Korovou, Tailevu, dou bula vinaka, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Junior Enmana, bula vinaka, vakarorogo sara tiko yani qo i Vaturua, Nakelo. Na noa, lako tiko mai na itukutuku mai Naimalavau. Nakelo, via vanua veiwekani, veivolekati noga. Bula vinaka Junior Nama. O, Laveti Baleisuva, waqawaqa, waqawaqa. Laveti Baleisuva. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. E dua na turaga qo, Ilaitia Tamaibeka. Oti qai cawi mai e dua na nona itukutuku vakaperitania, vola ga mai e dua na iyatuvosa, "I'm going back in about a week." Kalougata na ilakolako lesu. Se i vei ga na vanua ni lesu tiko kina, e kalougata. Laitia Tuvakawa, Litia Tuvakawa. Qo ga ena 15 Vundi Place, i vei beka ya? I Caubati Housing, se na veiwakau. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani Adi Litia, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai, Simeli, vinaka vakalevu, Simeli Degei, qo na vanua ni Paini ena Bou, Tucola vina. Qai kerei me mo ni nanumi tu na veiqaravi, ni nanumi vakatautauvata na veiqaravi kece ga ena yalava ni cakacaka mai na noda vanua mai Viti. Daumaka tu na draki, vinaka vakalevu na qaravi itavi ena itikotiko ni Tei Paini mai na Bou. Na vakavinavinaka vakalevu Simeli, vinaka vakalevu na tiko ena nursery ena Bou Pine Station mai na Bou, e Nadroga. Ilaitia MT Mate, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, o nei Mavoa, mai Namaka, mai Nadi, o Karalaini, Nakei, Losevati, Dilia, Cindy, Lagi, Abigail, Naudikata, o Tuna, kei Adi Mere, mai Okaladi, Niusiladi, raica, eda sa vakabula tiko ga ki vuravura, ena Radio Bula Duavata, e San Francisco, ena siga levu edaidai, kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena dua na gauna lekaleka oqo eda na qai vakarorogo tale tiko ga vei na italatala Lal Mohammed ena miramira mai na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka vakacavani ena macawa sa oti mai Suva na koro turaga. Ni bula vinaka na wekada Junior Ratu, bula vinaka, bula re. Vakanuinui vinaka tiko yani na veiqaravi mai Baulevu, na nona ivola oqo. Sa vakanuinui vinaka toka yani na veiqaravi ena vanua o Amerika, qo ga e Koroqaqa, Bau, Tailevu. Vinaka vakalevu Junior Ratu, qo e dua mai Varanise, e dua na yaca vakavaranise, Joela Escada Evangelista. Mai Tahiti, French Polynesia, ni bula vinaka, rairai kena ikarua beka mai Tahiti ena vula oqo. Ia, vakavinavinaka vakalevu, era da veisemati tiko yani e vuravura ni da vakabula ena Radio Bula Duavata. Nemani Ramasei, Cola Mataqali, qo na ka e tukuna tiko mai, keitou babakiu tiko ga qo e Sacramento. Na Kelo, Inia, kei Tema, vata kei Qei Wati. E oti na soqo ni Tailevu, o ia kacivaki tiko na macawa sa oti, na nomudou soqo ena mua ni macawa sa oti. O iratou na turaga na marama ni Tailevu e Mereke ena mua ni macawa sa qima. Vinaka vakalevu. Kanisi Vakaloloma Suraki. Junior Ratu, bula, sa donu vakavinaka. Vinaka na veinanumi tiko mai Baulevu. Vinaka vakalevu. Kei Salanieta Adikawa. Salanieta Adikawa. Ni bula maleka, ni bula maleka, naita, ni bula vinaka. Qai nanumi tiko ga yani na yacamuni ga me nanumi tiko yani o Salanieta Adikawa ena siga levu edaidai. Da na vakarogo tale ga na itukutuku ena tabacakacaka ni ovisa kei na itukutuku eso ena loma ni veimama ni aua eda vakarau vavaca yani qo me laki yacova na 5 na kaloko. Se na 12 na kaloko meda na qai rogo itukutuku kina ena noda vanua. Vinaka vakalevu Sala Adikawa, kei ira na marama nasi vakacegu e Viti. Vinaka vakalevu, kei na vuravura, vinaka vakalevu. Kemuni na marama nasi, ni cakacaka tiko, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veivanua ni duavata tiko mai kina, kei Salanieta Adikawa, nanumi kemuni tiko yani nasi vakacegu, se cakacaka tiko, nomuni votavota tale ga e ivakalaqau ga ena siga levu edaidai. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna, e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Da vakarorogo mada ena imatai ni wasewase ni tukutuku mai vei na italatala Lal Mohammed. The lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda via kaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. Na maleka na dredre. E sega ni rawa ni lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou cava qo, wiliwili. Our census has gone down, the Methodist Church. A mai vica, 200,000. Gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Hu, tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai. Na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua e sega talatala. Era sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mada na ka ni sere qo. Emeni? Io, emeni. Vinaka vakalevu na italatala, da na qai rogoca tale e dua na itakitaki mai na Bose ko Viti ena dua na gauna e muri, ni da vakarorogo tiko ko ina Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata. Na ratou isere na wekada mai Nasova ena tabacakacaka ni ovisa, na sere Nei Wame Waqa ni Sanini. Na ilagalaga ni sere qo a bulia o Rokini Tava, na daunivakatagi kilai levu ena mataivalu ni noda vanua. Bula vinaka Salanieta Adikawa. Vinaka vakalevu. Sa vinaka vakalevu na sema tiko mai vata kei ira kece na nomuni itokani marama nasi vakacegu e Viti kei vuravura, kei ira era veitokoni tiko mai ena siga levu nikua. Stino Tokona mai Okaladi, Niusiladi. Bula vinaka Sti tiko mai Niusiladi. Bula vinaka na koro turaga kei Australia. Fiji Runway, bula vinaka mai Santa Rosa, California. Jay, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, e vakabula tiko mai na wekada qo mai Nasarowaqa, mai Nasarowaqa e Lekutu e Bua. E kaya mai ni rogorogo re na veisere makawa. Ia vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni taleitaka tiko na veika o ni rogoca ena siga levu edaidai, ni daumaka tu na draki me viavia vaka tale tu ga kina na veika eda qaravi kina. Savenaca Siwati Bau Waqa. Bula vinaka Tau. Ni totoka na veiqaravi, e vakanuinui vinaka tale tiko ga yani. Vakanuinui vinaka tiko yani. E vinaka AJ, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ia sa da vakabula tiko mada ga vei Varakasi. O Varakasi sa vakacegu, sa leqa. Ia na vanua au sa sega ni dau cavuta kina na wekada qo. O Varakasi mai Viseisei. Ia vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, na wekada qo AJ, ena vanua ni vakarorogo tiko mai kina. Laila Cakaunivalu. Loloma mai na yatu Tokelau. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu tale ga Torika Tinai, vinaka vakalevu ke vakarorogo tiko mai na yatu Kuka. E rairai yakavi tiko ni siga Tusiti mai keri Nuitaki. Ni daumaka tiko na kena draki. Gauna e Viti sa vo e 19 na miniti me 12 na kaloko, eda na qai rogo itukutuku ena 12 vata kei na itukutuku ni draki. tukuni ni kai vanua ca ena kena luvuluvu wasoma. Vakalasuri na tikina koya ni tebara dau sili wacala. Vakalasuri na tikina koya ni tebara dau sili wacala. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. Talevi iko me mai vakalasalasa. Na dui kaikai era dau taleitaka. Vu ni nodra nakita. Na bua ni Lomainabua kei Apakuki Quramate, ena italanoa ni vanua ni veiobalavu vulavula Aotearoa mai Niusiladi. Bula vinaka Sitino, ni o vakarorogo tiko mai Okaladi, rairai vakarorogo tale tiko beka ga mai o Nani mai Christchurch ena siga levu edaidai. Ena noda gauna oqo, da veivakamarautaki tiko, da waraka na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, ena liu tiko mai na itukutuku kei na ivakaro, na ivakasala mai na tabacakacaka ni ovisa kei Unaisi Mateiwai. Bula vinaka Laila Cakaunivalu mai na yatu Tokelau. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema mai kei Nodi Koronivalu, e vakarorogo sara tiko mai qo i Queensland. Eda sa lade mai Niusiladi, gole sara ki na yatu Tokelau, da gole sara qo ki Queensland, mai Australia. Vinaka vakalevu, dou bula vinaka mai Darwin, dou na sema tiko mai na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena 5 na kaloko na gauna qo e Santa Rosa, kevaka kina ena gauna mai Viti ena 12 na kaloko ena siga levu edaidai. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, ni kauti keda vata mai. E kamica na kulu sa vea ena uto. Isa, ai dai vea. Oi, koula ni gauna vou kei Tavua, eda vakarorogo mada qo ki na tabacakacaka ni ovisa kei na itavi nei Unaisi Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa siki na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu ni gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Ia, ia vaka tiko ya na kena ituvatuva. De so e leca i ka kina. E yaga meda vakavulici ira vakavinaka na luveda. E tu na lawa vakavanua, e tu tale ga na lawa ni matanitu. Da vakavinavinaka vakalevu na tabacakacaka ni ovisa ena itukutuku e a vakasavui tiko mai ena sigalevu edaidai. E ratou a kabata na bai ni vuaka, e ratou vakamatea na vuaka, sa taro mai na kena itaukei, qai tukuni mai ni sega ni lewa, ia nona tiko na vuaka. Vakavure vakasama tiko vei keda, da vakanuinui vinaka ni ra yaga tiko na luveda ena sereki ni vuli qo, me na qaravi tiko kina eso na itavi yaga, na vuli lesoni, na teitei, eso na cakacaka yaga se sasamaki e vale se tautuba, era yaga tiko kina na luveda ena gauna ni vakacagicagi e dodonu e tiko qo, me rawa ni vakavatukana kina eso na ka eda sasagataka vakamatavuvale me rawa ena noda vanua, ka rawa tale ga ena noda veimatavuvale se koro. Ena sigalevu edaidai eda vakarorogo tiko mai, e yaga tiko kina na veivakasala eso kei na veitataunaki ena veitabana vakamatanitu. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua mai Viti. E rau sa tabaka e dua na veidinadinati na Bose Yaco mai Viti kei na matanitu o Mereke me baleta na vakayagataki ni tawaca se maliwa lala ena veitosoyaki e yacana na Open Sky Agreement, me vakatarai kina na veitosoyaki e maliwa lala ena matanitu e rua mai Mereke ki Viti ka lesu tale yani. Ena itukutuku ka muria mai na veidinadinati qo e kaya kina na Prime Minister ka Minisita tale ga ni veika ni vanua tani, Sitiveni Rabuka, ni veidinadinati qo ena vinaka ena noda vanua baleta ni dolava yani na maliwa lala ni veivukayaki me da yaco yani kina i Mereke, ka rawa ni ra yacoyaco tale ga mai kina na noda vulagi saravanua mai Mereke me ra vuka vakadodonu sara mai ena vanua era tiko kina ki Viti ka lesu tale yani. E kaya tale ga na Prime Minister ni na veidinadinati oqo ena rawa ni vukea na bula vakailavo kei na noda veiwekani kei na matanitu o Mereke. E kaya na Prime Minister ni sa na rawa ki na noda waqavuka na Fiji Airways me vuka yani vakadodonu ena isau rawarawa sara vei ira era via toso yani ki Mereke se lesu mai ena tadrua ni vanua e rua. Ka na vinaka tale ga baleta ni sega ni kele tale ena dua na vanua, sa vakadodonu ga mai i Mereke ki Viti. Kaya o Rabuka ni na veidinadinati oqo ena oka kina na noda veitosoyaki tiko ka sega ni vakaiyalayala na iwiliwili ni pasidia era toso mai se ra toso yani, e vaka kina na kako e vakau ki na veivanua e rua ena veiroro ni waqavuka mai Mereke kei Viti me ra vukataki yani ena noda waqa ni maliwa lala. E vakaraitaka tale ga ni na vuka oqo ena yaco i Dallas ka lesu tale mai, na tekivu ena vula o Tiseba ena yabaki ga oqo, Tiseba na ika10 ni siga. So tale ga na veidinadinati sa sainitaki ena vuku ni Starlink, o koya na keda isema ki vanua tani. E vakaraitaki mai ni vuqa sara na veidinadinati sa yaco tiko oqo ena noda vanua, me baleta na sala ni vakau itukutuku ka da veisemati kina ena Starlink ena mona livaliva. Mai Naraiyawa, e sa sema sara tiko yani oqo mai Namosi. E dua na koro mai Namosi sa sema sara yani vakadodonu ena Starlink me rawa ni veisemati kina kei na veiyasai vuravura eso ka da sega ni dau rawa ni veitaratara e liu. Ka vuqa vakaudolu vakaudolu na itaukei e Viti kei keda na lewe i Viti era sa vinakata tiko na veiqaravi oqo me dua tale ga na nodra vatavata ni Starlink. E vakaraitaka mai na kabani ni vakau itukutuku na Telecom Fiji Limited ni sa digitaki me volitaka na iyaya ni veiqaravi oqo na Starlink kit, koya ka da rawa ni volia me da veitaratara kina i vanua tani. Ka vuqa sara era sa gadreva ra vakaraitaka mai ni ra vinakata me ra bau taukena tale ga e dua na cakacaka ni veiqaravi vaqo me ra taukena, me ra veisemati kina vakataki ira ki na veivanua ena veiyasai vuravura. E kaya mai na iliuliu ni kabani ni Telecom Fiji o Charles Gounder ni na veidinadinati oqo kei na Starlink e vukea na noda veitaratara kei na noda veisemati ena mona livaliva, na kena totolo na 4G, ka totolo sara na kena oqo ka rawa ni da veitaratara tiko kina ena sala ni vakau itukutuku oqo. Kevaka e dua na e via volia e dua na nona vatavata ni Starlink ena Telecom Fiji, ena kena isau ena tiko ena 1300 na dola ki na 1400 na dola, ka na mai vakacobari tale ga vei ira na kena vakailesilesi. Kaya o Gounder ni sa levu sara era sa otataka tiko mai na nodra vatavata oqo ni Starlink me ra volia ka ra vakayagataka. E dua gona na koro oqo mai Namosi, o Naraiyawa, e 40 na kilomita mai Suva na kena yawa. Ia sa semati tale tiko ga ki na veiyasai vuravura ena Starlink. Ke yawa beka mai Suva, e voleka sara ki vuravura. E vakaraitaka ni cakacaka oqo vei ira na wekada mai na loma ni vanua mai Namosi. E vakaraitaki tiko mai ni o ira na marama ena isoqosoqo ni marama mai Naraiyawa era sa veitaratara tiko ena Starlink ki na veiyasai vuravura. Oqo sa kauta tiko mai vei ira na cakacaka, ka so tale ga na isema vivinaka sara ni cakacaka vata era sa semati tiko kina ena gauna oqo. Ki na itukutuku ni qito, e qaqa o Viti ena veicaqe ena soka ena Yatu Solomoni, ka rau a sota kei na Yatu Solomoni ena dua na itotogi ka caqeti curu, me rawata kina na kena kai e dua, ka cava na qito e sega ni vakai rawa o Solomoni. E ratou qito tiko oqo na noda cauravou ka yacadratou tiko na Digicel Fiji Bula Boys, ka ratou sa vakadrukai Solomoni ena kai dua kei sega ena imatai ni wavoki ni sotasota oqo ni FIFA International A Friendlies Tri Nations Series ena 2024. Na qito e a vakayacori ena HFC Bank Stadium ena bogi. Kaya o Tevita Warainivalu, na cauravou ka vakacuruma na kai Keviti, ni ratou sa toka sara oqo ena dua na itokatoka vinaka ni ratou sa qaqa rawa ena imatai ni nodratou qito. Ia e ratou nanuma tiko me ratou na gumatua ka vakaukauwa, me ratou na vakadeitaka tiko na itutu vinaka e ratou sa toka kina oqo ena sotasota ni soka ena noda vuravura ka mai vakayacori tiko oqo e Viti. Ena ikuri ni tukutuku ena noda vanua, oya na nona sa bau rawata toka e dua na cauravou yabaki 15, na Vodafone Young Male Athlete of the Year Award ena icovi ni yabaki ena Sports Award ka dau vakayacori ena koro turaga mai Suva. Na cauravou yabaki 15 oqo sa laki kilai sara mai ena vetai cake ni qito oqo ni lave kabi, ka a tekivu ga na nona qito mai koronivuli, a qai dewa tiko yani vakamalua ena nodra dau sotasota ga vakalavo ena noda yasa ni vuravura oqo na Oceania weightlifting, oqo na 73 na kg ena vei ira na itabagone. E kaya o Elder ni vakavinavinakataka vakalevu na veivuke kei na gumatua ka rawata kina na icovi oqo. Ka rawata tale tiko ga kina e dua na vatavata me na laki veisisivi ka laki veiqatitaka na icovi ena sotasota ni veimatanitu vakaperitania na Commonwealth Championship ena vula oqo Seviteba na ika17 ni siga kei na ika24. Ki na veiyasai vuravura, e kainaki ni sa kune 17 na yago ni tamata eratou sa mate koto ena voca ni dua na waqavuka ni Rusia na helicopter. Ka vukataki iratou tiko yani na vulagi saravanua oqo kei na tolu na kaiwaqa ni waqavuka oqo, ka ratou sa yali tiko ena gauna oqo. Ratou le 17 era sa mate ka vakadinadinataki ni ra sa voca. E vakaraitaki ni a biubiu tiko mai na waqavuka oqo mai Vachkazhets, ena dua na volcano e volekati Kamchatka ena siga Vakarauwai. E qai vakaraitaki mai ni 17 na yago ni mate sa kune ena ivocavoca ni waqavuka oqo ena dua na vanua veidelana veitokaitua ena Siga Tabu. E vakaraitaki mai ni sega ni se macala vakavinaka na vu ni kena voca na waqavuka, e dua beka na leqa ni pailate se na kabu beka ga ka ratou voca kina ena veiulunivanua oqo na ilawalawa saravanua ka ratou lako tiko mai oqo mai Rusia. E ratou oka tale ga kina eso e ratou vakadinadinataka ni sa dau voca wasoma eke na waqavuka. Ka vuqa na leqa e dau basika baleta na draki ivoravora ni vanua oqo. Ki na itukutuku ni qito. Da sa rogoca oti na lavekabi, ka da sa na vakarorogo ki na draki me da raica mada vakatotolo na draki ena siga nikua. Se dei koto ga na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na noda vanua mai Viti, na yatu Yasawa, na yatu Lau, Lomaiviti, Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. Taveuni kei na veiyanuyanu eso me vakataki Cikobia kei na Qele Levu, ena Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, kei na baravi mai Rakiraki. Na ituvaki ni draki e dua na ua ni draki mamaca e koto ena ceva i ra ni noda vanua ena gauna oqo, ka vakavuna tiko na bula ni cagi tokalau cevaceva ena noda vanua mai Viti. Me yacova na bogi levu edaidai, ena tau vagauna na uca, ka na bula toka na tokalau cevaceva mai na yatu Yasawa, na yatu Lau kei Lomaiviti, Kadavu kei na veivanua volekata, Taveuni kei na kena veiyanuyanu, o Cikobia kei na Qele Levu, na Tokalau kei Macuata, na baravi kei Rakiraki ena yasana o Ra, ka nanumi ni na dei koto na ituvaki ni cagi oqo, na cagi tokalau cevaceva, ena yacova sara tiko na 45 na nota. Na veivanua tale eso e draki mamaca, ia ena dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. No ai e miri gatro tuamat ko, ai ro tek, ausne, de faiaksa, ena siga Lotulevu ni mataka, ena noda vanua mai Viti, ena dei koto ga na ituvaki ni draki ka vakabibi na kaukauwa ni cagi, e yacova tiko oqo na 45 na nota ena veibaravi ena noda vanua, ka sa cavuti oti yani ni dei koto na ivakaro ni cagi, ka dei tale tiko ga na kena ituvaki edaidai, ka na batabata na bogi. Qori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ni draki ena noda vanua, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Baravi ni koro nei Nau. Mai butuka tu oqo ko i au. Luku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni darai ki wasawasa. beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Da vakarorogo mada vei na italatala Mohammed Lal, Lal Mohammed, baleta na soli. Kevaka sa sega na soli, baleta beka na cava? E kila tiko na italatala. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo, a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava, vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sini rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sini rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Ia, ke sa sini rawa tiko na soli, sa tukuna tiko mai na italatala na vuna. Da vakavinavinaka tiko vakalevu ena nona cau vei keda, tekivu mai na macawa sa oti da railesuva tiko ga kina na bose, ka ra qarava na noda italatala ena macawa sa oti e Suva, era sa dui vesuka yaki beka, sa qai basika tiko ga mai qo na kena revurevu. Da vakavinavinaka vakalevu vei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Ena qai kasani na ira na noqu vakanuinui vinaka. Au vola tu vakaivola, yalobi sara tu vakamaqosa. Tawa tu e loma ni tavaya, kacivi voli ga e wasawasa. Yabaki 1984, mai ga meu mua ki Suva. Cagiliwa koto vakarauta, tavaya qo me kasa ki na sauca. Yabaki 1989, a tavaya sa qai kasa dina. Saumi lesu mai na ivola, e kasavi e boto ni kova. Au a gade voli ni sereki, na yacaqu ko Elisapeci. Au se sega tu ni vakawati, mai Nelesoni, Niusiladi. Au sauma lesu na ivola, noqu weli au tilotilova, mo gade mai Adi Peli, mo donuya mai Niu Sereki, au se cauravou tale ga, kua ni leqa se ko taqaya. Bula. Au mamasutaka noqu lewa, au sa vakawati oti tiko, mo vakaqaroya nomu siko. Au vunitaka sara na ivola, e qai toboka na tina ni toa. Tukuni lesu ena keveli, mo vosoti au Elisapeti, saumi mai ena marau. Au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau, au bulati vakadua na nau. Na nodra raiyawa eso na turaga bale me vakataki Ratu Penaia Kadavulevu, na Vunivalu mai Bau, ka Roko Tui Tailevu ena dela ni nodra gauna, sa vakavatukana tu edaidai. Eda dau cavuti ira eso na turaga bale ena nodra raiyawa, ka ra raica tu e vica na itabagauna kei na itabatamata eda sega ni se bau vakila se vakasamataka. O Ratu Penaia Kadavulevu e a vuli mai Niusiladi ena dua na gauna ka ra dui sasagataki ira ga kina na noda turaga kei na marama e vica wale sara, me ra sauma na nodra icurucuru ni vuli ka lako yani ki vanua tani, baleta ni yalani ga na vuli e Viti kei na kena ivakatagedegede. Na vuli torocake ena secondary eda se bera sara ni yacova. O Ratu Kadavulevu e yacova ga na kalasi ono mai na gauna ka tekivu kina ena 1923-24, me yacova mai na kadabote ni matai ni valu levu kei na kena ikarua. Na nodra raiyawa kei na vuku yalomatua e vakaduri kina eso na koronivuli na noda veiyasana me koronivuli curu e bure ni taukei. Me yawa mai na koro ka tu yani vagalala, ka sega ni rawarawa na noda veitalevi se bula veicurumaki. Oya na vakasama era toka kina na noda turaga bale. E sega ni sasagataki wale ga kina na vuli kila ka. Era sasaga tale ga kina me ra rawata na gone iTaukei na vuli yalomatua, me maroroi tale ga kina na itovo, na noda ivakarau, vata kei na ivakatagedegede ni vuli e cake sara eda rawata. Na veicurumaki e a sega ni vakauqeti ena gauna oya me vuli veicurumaki na gone yalewa kei na cauravou. Eda raica na vatukana ni vinaka ena kena vakasama oya. E dina ga ni a qai mai tauyavu e muri eso na koronivuli veicurumaki me vaka na vuli qasenivuli mai Nasinu, sa tiko mai Natabua nikua, kei na vica tale na koronivuli era sega ni curu e bure, ka ra muri siga ga ena veimacawa. Na mataqali vuli vakaoqo e a navuci sara ga me baleti keda na gone iTaukei. Sega, sega niu kaya ni da vakaduiduitaki kina vakamatatamata. Ia na nodra vakasama me kakua ni umani vata na noda vuli na gone iTaukei kei ira na veikawatamata tale eso, baleta na kena itovo kei na veilaroi ni valavala, ka duidui sara kina na noda itovo mai vei ira. E dina, e tiko eso na gacagaca ni noda bula e cici vakatautauvata sara ga kina ka sota vakavinaka. Ia e vica wale sara era mani nanuma me vuli tani ga na iTaukei me vakamatautaki ena bula veicurumaki, ni sa tamata bula, sa rawa cakacaka, sa rawa ni qaravi koya vakaikoya. Sa qai tauyavu kina na koronivuli ni yasana eso, a liu mai ena koronivuli ni yasana o Lau, na Lau Provincial School, ka tauyavu mai Vatuloa e Lakeba. Qai tarava na koronivuli ni yasana o Ra, o Tailevu kei Lomaiviti, ka yacana na Provincial School Eastern. Se bera ni vakayaca kina vua na gone turaga na Vunivalu mai Bau me ko Ratu Kadavulevu, se Provincial School Eastern. E oti, sa qai tauyavu tale ga na koronivuli me baleta na yasana e tolu mai na Vualiku, Cakaudrove, Bua, Macuata, ka yacana na Provincial School Northern, toka volekata na koronivuli o Lovonivonu mai Bucalevu ena yanuyanu o Taveuni. Sa qai duri tale ga e dua na koronivuli ka yacana na Provincial School Southern mai Sawani, me baleta na yasana o Namosi, na yasana o Naitasiri kei na yasana o Serua. Sa oti oya sa qai lai tauyavu na Provincial School Western mai Namaka, ena vanua sa dabe tiko kina nikua na iroro ni waqavuka mai Nadi. Oya me baleta na koronivuli ni yasana o Ba, Nadroga, Navosa kei na veivanua volekata wili kina o Yasawa. Ra sa duri na veikoronivuli oqo e dua vata ga na kena ivakarau. Na ivakarau ni lesoni kei na ivakavuvuli e taurivaki kina. Ia era yacova kece ga na kalasi ono. Sa mai cava na vuli. E sega ni dabeci kina na mataqali veitarogi lelevu era sa dabeca nikua na luveda. Me tekivu mada mai na kalasi walu ke lai tomani na vuli ena vuli torocake. E dua na kena veitarogi, na secondary entrance. Ni sa lai yabaki rua oti e kea, sa qai basika mai na Fiji Junior Certificate ni sa lai fomu va. Kevaka ena via toso cale me vakuria, ena dabeca na Fiji Junior Certificate me qai laki yacova yani na fomu lima se fomu ono ena New Zealand School Certificate. Se vei keimami na tiko mai Lodoni ena gauna ya, na koronivuli e dabeci kina, e vica na koronivuli e vakayagataki kina na veitarogi makawa ka yacana na Junior Cambridge se na Senior Cambridge. Sa oti oya sa qai sasagataki yani na koronivuli torocake sara ni vuli koroi, na university, ena university entrance. E vaka tu oya na ituvatuva ka qai basika mai muri ena veikoronivuli torocake. Ia ena yasana o Tailevu, eratou sa qai vakadonuya na veiliutaki, e wili kina na turaga Vunivalu Ratu Penaia Kadavulevu School, me sa vakatokayaca vei ira na koronivuli oqo. Baleta ni a vakavuna na kena mai tauyavu e kea na itikotiko ka yacana tiko oqo o Lodoni. O Lodoni oqo e vakatokayaca ki Lodoni mai Bolatagane na koro turaga. E a qai mai tara na koro oqo ena vanua sa tiko kina na koronivuli o Ratu Kadavulevu, ka mai vakatokayacataka e dua na turaga ni valagi ka itokani nei Ratu Penaia Kadavulevu. Sa qai mai kerea me bau vakatokayaca tu ki na nona vanua kei na koro turaga ni Bolatagane o London. Sa mani vakatokai me vaka kina na ibalebale kei na icavu kei Bolatagane kei na kena koro turaga o London, the City of Man. Ka mani yacana kina o Bolatagane. Sa sucu eke na yaca oqo, sa vakayagataki raraba tu nikua o Bolatagane. Ia sa vakarawarawataki sara ni sa tara na koronivuli, a tara ena yavu ka tauyavu kina o Lodoni, oya me tiko kina na itikotiko ni veiqaravi ni yasana o Tailevu. Tiko kina na Roko Tui, tiko kina e dua na vuniwai, tiko tale ga kina e dua na turaga ni lewa. O koya oqo era sa qai tokitaki tale me sa dabe ena yavu oqo mai Lodoni na Provincial School Eastern, ka vakatoka yaca kina na 1947 vei ira na turaga na Vunivalu, ka sa yacadra tiko nikua. Na Provincial School Eastern mai Lodoni e a qai toki ki na koro o Sawakasa, donuya na ikawakawa e Waivou, ena tikina o Sawakasa, Volekati, Dakuinuku. Na yaca ni koronivuli e qai veisau ni ra sa cokovata na veikoronivuli ni yasana e Viti, ni sa tagitagi valu na noda vanua ena ikarua ni valu levu ni vuravura. Sa toki na koronivuli mai Sawani, me ra sa vagalalataka mai ka toki ki Delainakaikai ki Lodoni. Era sa tiko tale ga mai kina na gonevuli ena Queen Victoria School, ka toki mai Nanukuloa ki Lodoni. Kena ibalebale sa tolu vata na koronivuli eratou sa tiko kina. Kei kena ikuri o ira era gole mai na Provincial School Western, ka ra sa mai curu tale ga ena Ratu Kadavulevu mai Tailevu. Eso era sa gole ga ki na koro ni sa rui dredre ka saulevu na veitosoyaki vei ira na gonevuli ena gauna oya. Sa veisau na koronivuli, sa veisau tale ga na yacana. Vei ira na veikoronivuli tale eso era sa sogo ena vuku ni valu ni sa vakayagataki na veikoronivuli me koro ni valu ka vale ni bula. Sa duatani kina na irairai ni koronivuli oqo kei na kena ivakarau. Sa basika kina e dua na ibole ni koronivuli me dui mate ga ena nona ucu ni vatu. Oqo e baleta na ilelele ni waqa ka sa tiko nikua mai Natovi, e a tiko ga mai Ratu Kadavulevu, donuya na bati ni rara ena baravi e toka kina ena Ovalau Grounds. Se dau caka i kea na vakalele, era dau vakalele kina na Ovalau vata kei na Jubilee me rau lako yani ki yanuyanu ka lesu tale mai. Dau ilelele tiko na koronivuli mai Ratu Kadavulevu. Era qai dau nanuma ni ra vakasakita na kedra irairai na belo, belo vula, na belo loa, ni ra dau vakasaqara kedra mai ena baravi oya. Eratou kila vinaka tiko mai Namena kei Nananu na kedra italanoa. Sa mani vakatokayaca kina na koronivuli oqo me kena icavu na belo, baleta ni nona ibole oya e dui mate ga ena nona ucu ni vatu. Se dei toka na ibole ya me yacova edaidai. Sa veisau na yaca ni koronivuli mai na Provincial School Eastern, ni ratou sa lai cokovata kece kina na koronivuli e tolu oqo. Me yacova na 1952, sa qai toki sobu ki Nukuvuto na Queen Victoria School. Ka ra sa gole mai na tiko ena Provincial School Southern, me ra sa laki tawana yani na koronivuli o ira na gone yalewa iTaukei, me ra sa toki mai na cauravou. Koya sa qai vakatokayaca kina na koronivuli oqo me yacova nikua. Taumada na Adi Beti School, e muri sa qai Adi Cakobau School, ka vakatokayaca vei ira na marama na itubutubu nei Ratu Sir Edward Tugituivanuavou Cakobau. Me sa qai yacana kina na Adi Litia Cakobau School, o koya sa taurivaki tiko nikua. Sa yaco na veiveisau oqo, sa yaco tale ga na vakavakarau me ra sa toki ki Matavatucou na gone era lako ki vuli ni tu. Ena nodra toki era kauta vata kina na yaca ni bure ka taurivaki tiko mai Ratu Kadavulevu ena gauna oya. Na bure Tovata, bure Verata, kei na bure o Rewa. Era sa kauta vata na gone mai Matavatucou me laki vakatokayaca kina na nodra bure ka ra se vakayagataka tiko edaidai. O Ratu Kadavulevu, ni sa toki na yaca ni veibure era vakayagataka tiko, sa qai basika kina na yaca e va ni bure mai Ratu Kadavulevu sa vakayagataki tiko nikua: na bure Cakau, na bure Degei, na bure Maafu kei na bure Sukuna. E a tauyavu o Lodoni me vakarawarawataka na vuli, vakarawarawataka tale ga ni vakatorocaketaki ni koronivuli baleta na itikotiko ni yasana sa tokitaki kina. Oqo kemuni na turaga kei na marama, e so na itukutuku ka vakasokumuni ena gauna oya, ka ciqomi ka vakadinati tale ga me tabaki vakaivola. Edaidai eda sa rawa ni rogoca na kena itukutuku me vaka eda rogoca tiko yani oqo ena bula duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Era vakatoka e so ni oqo na duidui ni dela ni yavu eda tauyavu kina, ka ra kau yani kina na noda gone mai na veiyasana me ra laki vuli kina, me ra taurivaka tiko ga na ibola nei Rabelo, ni ra dui mate ga ena ucu ni vatu. Sa vakadeitaki tiko ena koronivuli na yaca Lodoni vata kei na kena inaki. Keimami ni dau yalani ena veitosoyaki, kevaka keimami dau taubale vakabibi na Siga Tabu. Keimami dau gade tu ena veisiga levu ni Siga Tabu me taubale mai koronivuli. Keimami gole mai na yasana ki Suva, keimami yaco ga ena ikawakawa mai Waivou, volekati Dakuinoku. Ia kevaka keimami gole sobu yani ki Dere, ki Lawaki, keimami na yaco ga ki Dogo. Ia ena gaunisala levu, rawa ni keimami lako ki baravi, nodra veivakadonui na itaukei ni vanua mai Nananu kei Namena. Ia sa ira oqo na idivi ni koronivuli ka keimami vakananuma lesu tiko oqo na kena ika-100 ni yabaki. Sega ni leqa na kakana, keimami tea ga na keimami kakana draudrau kei na kakana dina. E tu ena loma ni bai ni vuaka, na ba ni manumanu, na bulumakau, ka sega ni leqa kina na koronivuli. Baleta ni sa tiko sara tale ga mai Ratu Kadavulevu ena gauna oya na koronivuli ni vuli teitei, ka vuqa era a ta mai kina, me vaka na peresitedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma sa bale, o Reverend Manasa Lasaro, kei na vica tale era a ta mai kina ena cakacaka mai Ratu Kadavulevu kei na veisusu e vakayacori ena cakacaka ni teitei, na cakacaka ni susu manumanu, na cakacaka vakaidinia, na cakacaka vakamisini kei na livaliva, ka vaka kina na cakacaka vakamatai, na building mai Ratu Kadavulevu. E vuqa era qai biuti Ratu Kadavulevu tiko mai, sa tiko vei ira na ivola ni cakacaka, ka ra dau qai mai vakasaqara e so ena apprenticeship ena veikoro tale e so, ena veivanua tale e so. Ratu Kadavulevu e dua e sa vakaivola toka mai kina, ni qai biuta mai na koronivuli, sa tiko vinaka sara ga ena kena ivakatagedegede taucoko e gadrevi ena makete ni cakacaka. Au na qai kuria tale yani. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Somebody ucu mai, ucu mai, ucu mai. Ko Ratu Kadavulevu. Somebody cere tu mai. Wadelai na kaikai, dodonu mai. Dodonu mai. Dodonu mai. Somebody duatani. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Bula vinaka, Bulou Tarisi Sorovi Vunidilo. Dau kilai e vuravura ena yaca Doctor T. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, dua tale ga na marama dau talevi e vuravura. Vinaka vakalevu. Tehila Vinai Joshua Volavola, cola vina, vata kei Va Tinai Tukana, ni bula vinaka marama mataqali sema tiko yani e Khalsa Road, Delai Valelevu. Lucy B Tanoa, bula vinaka, Vinaka vakalevu na sema tiko mai qo, eratou toka ga qo i Santa Rosa. Vei Sam kei Lucy, vinaka vakalevu. Dola mataqali, keitou babakiu tiko ga qo e Sacramento. Vinaka vakalevu. O Rif Cakau, Nemani Ramasei, ena, oi, qo e dua na mataqali babakiu qo. Qo na itukutuku matanidavui. Eratou babakiu manivusi. Vinaka vakalevu. Sa yawa sara ga ya. Vinaka vakalevu. O Tau Bulou, vinaka vakalevu, o Bulou Tarisi, Doctor T, vinaka, e loloma tu yani o Rupeni Matakibau. Sa vakadewataka tiko ga yani na nona itukutuku, na nona vakanuinui vinaka, vei Bulou Tarisi Vunidilo. Tarisi Sorovi Vunidilo, sa loloma tu yani, loloma vei Lavo. Vinaka vakalevu. Mere Matanitobua, yadra vakavinaka, yadra vinaka Yanu, totoka na veiqaravi e. Ia vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kemuni na marama. Vinaka vakalevu kemudou na vakarogo tiko mai Serene. Vinaka vakalevu mai Queensland, kemudou na tiko mai Wagga Wagga kei Canberra, na koro turaga kei Australia. Bula vinaka Francis, na vakarogo tale tiko ga mai. Da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua, da na waraka tale tiko ga na itukutuku ni veitataunaki ena tabacakacaka ni ovisa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa, dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vakalevu e vuna, nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru dau sota, mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. Da vakarorogo mada vei Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa ni bera ni rogoci na itukutuku ena noda vanua. Yabaki lailai e Kucu e dua na kisi keitou qarava. Cauravou yabaki 5 e Kucuva, dua na gone yalewa yabaki 3 vula 8. Ke a yadra wale ga na vuvale. Ena vuku wale ga ni Kucu e vakayacori ya, ena ka ga rau sarava. Sa ivakawele tu ni luveda na talevoni. Ia me bolei keda tiko kina na lawa e tukuna o koya, yabaki 18 o gone, qai tara taudua na talevoni me sarava. Me va Facebook, me va Instagram, me va TikTok, Twitter, or anything to do with social media. Ke sa va social media o gone, na lawa e tukuna tiko o koya mo kila na nona password. Ke basuka na lawa o gone using the social media, se yali e dua na gone, levu tiko na mispa ni dau yali e dua na gone, gone e kune kina qai kau mai vei keitou. Va na sexual offences and child abuse. Ia kevaka keitou raica na vu ni basuki ni lawa ya a sega ni yadrava o nana o tata, keitou na rawa ni veivesu. Na kisi ko na gone lailai e Kucu ya na yabaki 3 vula 8, e tacina lailai ga. Na talevoni nei cei e nodrau ivakawele? Na nei Nau, na nei Bubu. O Na e wele na rumu na video call. 2 weeks, rua na macawa nodrau bulataka toka mo rau na bula ni veiyacovi. Na bula, bulataka e dua na veiwatini. Nobody know about it. Ke a sega ni mavoa vakaca na gone yalewa lailai oqo, ke a sega ni kilai. Ke a da qai kidacala ga sa lai gone yalewa, gone yalewa, sa lai bukete mai. E koya na iyacoyaco ni lecaika. Eda vakavinavinaka ni da rogoca tiko na kena itukutuku, na bolebole mai na tabacakacaka ni ovisa kei Unaisi Mateiwai ena siga levu nikua. Da waraka toka na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Au vakadeitaka tiko ga yani ni se dei koto na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na baravi kei na wasawasa ena noda vanua mai Viti. Dei koto na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na noda vanua kei na wasawasa mai Viti. Sa 1 na kaloko. Sa tabaka o Viti e dua na veidinadinati vata kei Mereke, ka vakatokai na Open Sky Agreement, me baleta na veitosoyaki e macawa ena tadrua ni vanua e rua, o Mereke vata kei Viti, ka sa vakadonuya na bose yaco na tikina oqo. Ena dua na itukutuku e vakaraitaka kina na Prime Minister, Sitiveni Rabuka, ka minisita tale ga ni veika ni vanua tani, ni oqo e sa na laveta cake na veiqaravi ni vuka ena noda vanua, kei na veitosoyaki e macawa, ka na rawa ni vukea na noda vakau yaya kei na veitosoyaki, e vukea tale ga na bula vakailavo ni noda vanua, baleta ni ra sa na rawa ni vodo mai vakadodonu ki na noda vanua na wekada era gole mai i Mereke. Vakavinavinaka tiko vakalevu ni sa rawa na tikina oqo ena veidinadinati ka vakayacori oqo ena palimedi. Na vanua eda na veitosoyaki tiko kina e Viti, ki Merika, ena koro levu o Dallas mai Mereke. Oya na veivanua eso eda rawa ni veitosoyaki tiko kina, ka vuka vakadodonu sara mai kea ki ke ka lesu tale yani. Ena rawarawa kina na ivodovodo, totolo tale ga na noda yaco ki na vanua eda via toso kina. E vakavinavinakataki na tikina oqo baleta ni na rawa ni vukea na cakacaka ni saravanua, na vakau yaya, vata kei na noda veisemati kei ira e dua na iwase levu ni lewe ni vanua era veitosoyaki tiko ena tadrua ni matanitu e rua, Mereke vata kei Viti. E sa na tekivu ena ika10 ni siga ni vula o Tiseba ena mua ni yabaki oqo na vuka ki Dallas ka lesu tale mai. Sega ni kele ena dua tale na vanua, sa vakadodonu sara mai ki Viti. Vei ira era gadreva, e vakaraitaki mai ni sa vakarawarawataka sara na veitosoyaki kei na noda veisemati kei Mereke. E dua na iwiliwili levu ni lewe ni vanua era sa laki vakacuruma na yacadra ka ra biuta tu na nodra kerekere me ra bau sema yani ki na mona livaliva ni vakau itukutuku na Starlink ena noda vanua. E dua na koro mai Namosi, o Naraiyawa, e 40 na kilomita mai Suva na kena yawa, sa sema toka oqo ki vuravura taucoko ena vatavata ni Starlink. E vakaraitaki mai na tikina oqo ni sa vakarawarawataka sara na noda veitaratara kei ira na wekada era tu mai vanua tani, me da veitaratara vakadodonu sara ena vanua ga eda tiko mai kina. E vakaraitaki mai ena Telecom Fiji Limited, o koya oqo na kena itini e Viti, ni o ira era via volia na nodra vatavata oqo na Starlink, sa rawa ni ra laki volia ka otataka mai ena dua ga na vanua, ena dua ga na yasai Viti era tiko kina, kevaka era veitaratara yani kei na Telecom Fiji. E kaya na kena iliuliu o Charles Gounder ni sa sema tiko oqo na Telecom Fiji kei na Starlink, me rawa ni vakatotolotaka na noda veitaratara. E sega ni da waraka tale vakabalavu baleta na nodratou keveli e tiko na kena totolo ena 4G, ka sa rawarawa sara kina ka totolo tale ga na noda veitaratara. E vakaraitaka tale ga mai ni dua na vatavata oqo na Starlink meda taukena, e tiko na kena isau ena 1300 se 1400 na dola dua. Ka ratou na mai vakacobara sara ga na kena dau mai na Telecom Fiji ena noda vanua. Kena itukutuku ni qito e vakaraitaki mai ni a qaqa o Viti ena nodrau sota kei Solomoni ena qito na soka, ena dua na itotogi ka soli vei Viti, ka vakacaqeta curu ki matamata na noda timi ka yacana tiko oqo na Digicel Fiji Bula Boys. E nodrau a sota kei Solomoni ena qito ka ra sotasota tiko kina oqo na veitimi eso ena vuravura. E vakaraitaki mai ni a vakacuruma na kai kei Viti o Tevita Waranivalu, ka sa vakadeitaka mai na nodratou sasaga me ratou vakadeitaka tiko na nodratou itutu ena veisisivi oqo ni ratou sa rawata oti na poidi mai na qito vata kei na yatu Solomoni, ka nuitaki tiko ni ratou na rawa ni maroroya, me maroroi tiko na nodratou kai kei na itutu ena qito oqo na soka. E vakaraitaki mai ni dua na cauravou yabaki 15 o Nemaia Elder, e sa bau rawata tale ga e dua na icovi ena Vodafone Young Male Athlete of the Year, ka vakayacori na kena soli icovi ena Fiji Sports Award, ka bau nanumi kina na cauravou oqo. Sa kilai tiko mai na nona gumatua na cauravou oqo ena qito na lave kabi, ka sa laki yaco sara tiko kina ena valataki vanua, sa qai yabaki 15. Ena vatavata ni 73 na kg, na kedra bibi, ka lako sobu. E vakavinavinaka tiko na cauravou oqo Elder, vei ira na nona dauveitokoni vata kei ira era qito vata tiko ena cakacaka oqo ena nodra sasaga, ni sa bau laki rawata kina na nona icovi, ka na lai veisisivi tale tiko ga ena veisisivi lave kabi ena sotasota ni veimatanitu vakaperitania na Commonwealth Championship ena vula oqo Seviteba na ika17 ni siga ki na ika24. Ki na veiyasai vuravura, e voca e dua na waqavuka ni Rusia, ka ra kune kina e loma ni waqavuka e 17 na lewena ra sa mate. E voca na waqavuka oqo na Mi-8T, e dua na helicopter, ka 19 na saravanua era vodo tiko kina, wili tale ga kina eratou lewe tolu na lewe ni waqavuka, veiqaravi eratou yali tiko ena gauna oqo. Na waqavuka e a biubiu mai ena dua na vanua ka vakatokai o Vachkazhets, ena dua na volcano ka donuya na vanua o Kamchatka ena siga Vakarauwai. Era qai lako yani na vakailesilesi, era lako yani ki na ivocavoca ni waqavuka, era qai lai kunea kina na 17 na yagodra na lewena, ka ra sa mate toka ena dua na veiulunivanua ka voca kina na waqavuka oqo. E sega ni matata vakavinaka. A cava e a leqa? Leqa beka na ipailate, se baleta beka na draki kei na kabu ka voca kina na veiulunivanua na waqavuka oqo. E dua na nodra basi na gonevuli mai China, e sa biuta na vanua e a dodonu me gole kina, qai icici yani na bati ni gaunisala, ka ra mate kina e lewe 11 ena bati ni gaunisala oya, ena vanua ka vakatokai o Shandong mai China. Na basi qo e voca yani ena kedra maliwa na lewe ni vanua ka ra tu ena yasa ni koronivuli qo mai Tallianti, ka ra vakamatei kina, ra leqa kina e 11. Wili tale ga kina e lima na gonevuli, ka ra mavoa tale kina eso. Kena ituvaki ena gauna qo sa toka sara ena dua na vanua dredre na nodra bula eso era qai laki vuetaki mai. Dua na ua ni draki kaukauwa e toka qo ena noda vanua, e draki suasua, ka dei koto na ivakaro ni cagi kaukauwa me laki yacova sara tiko yani na 45 na nota. Ena yatu Yasawa, na yatu Lau, Lomaiviti, Kadavu, na veiyanuyanu volekata mai Taveuni, Cikobia, Qelelevu, Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, na Baravi kei Rakiraki. E vakaraitaki mai kina ni koto e dua na ivakatakilakila ni draki mamaca ena ceva i ra ni noda vanua mai Viti, ka vakavuna tiko na bula ni cagi tokalau cevaceva ena noda veibaravi me yacova sara tiko na 45 na nota. Me yacova na bogi edaidai, ena sega ni veisau na draki. Ena dei koto ga na kena ituvaki, sa nuitaki na noda kauwai na lewe ni vanua eda veitosoyaki e baravi kei na noda veikoro, kevaka eda tiko ena baravi eso eda vakaitikotiko kina ena bula ni cagi ka koto qo ena tadrua ni baravi kei Sigatoka, Navua, Suva, Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, Nacolo kei Tailevu, ka vaka kina na yasana o Ra, na yasana o Bua ki Naceva, na Tokalau kei Macuata, o Cakaudrove, Taveuni, Lau, Lomaiviti, vata kei na veivanua volekata. E draki mamaca toka ena batabata na bogi me yacova na Siga Lotulevu ni mataka. Ena tokalau cevaceva koto ga na noda veibaravi, ka na seuaua na wasawasa laki voravora ena so na gauna, ka nuitaki na noda qaqarauni me yacova na siga ni mataka. Ena sega ni veisau vakalevu na draki, dina ni na daumaka ka draki mamaca, ia ena batabata na bogi. E koya qori na draki ena noda vanua, e vaka kina na itukutuku ni qito, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Me baleta Yalovinaka mo nanuma noqu itatau. Ke ko sa mani cabe bula, me ra nanumi noqu ka bula, noqu tui rara tale ga me vakasuka. Kurabui tu ko Viti rarama. Ni cabe bula mai noqu sa toloi tara. Ni sa ivovo ni marama vata kei na turaga, ena lakolako mai ni ko via kila basa. Isa, isa keitou dau vakananuma. Ra biu tu na gone se ko cei me susugi ira. Ni koto mai na tiki ni qele, e dodonu me ra bulu kina, ena sewa ni ra mai bulu tu e Wasaliwa. Ni koto mai na tiki ni qele, e dodonu me ra bulu kina, ena sewa ni ra mai bulu tu e Wasaliwa. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siga rekitaki na siga edai. Numeri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavawai. 202.0 tiune sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani. Were yatana na vakavoutaki. Ra maqusa na veiwekani. Kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai Malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka. loloma levu nei Tamada. Ni railesuvi, gauna sivi yani. Votai ni qele kei na nodra iqoliqoli. Were ya taga me dau laki qaravi. Na kena vasu me ra vakarurugi. Lai Uluvatu na itokatoka. Tolu na veitacini era tu lewena. Seinavulavu, Doce, Isaka, Taga. Sa ina lolo na kena yavusa. Qiva vinavina vakalevu ina hehevia. Na lemu tu lamai vacokosia. Na hoco tabua. Na Waqadamu lemu tovanua. Taukei ni were levu ya taga. Turaga tau Semisi na kokorava. Me vuqa na nomu veisiga vinaka. Me qai kalougata nomu veisasaga. Ai loloma levu, ciri mai e gau. Noqu baravi o na noqu katudrau. Milia Kere kei Esira Ranadi. Na nomudou vasu sa loloma yani. Na mai Malaude, ni sa mai dola tale. Au le na le tu were, ni sa tarai cake. Vakavinavinaka. Na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka. Na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka. Na loloma levu nei Tamada. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli Ratu Kadavulevu ena ika13 ni siga ni vula o Seviteba. Nuitaki ni o ni na gole yani kina e Suva, e Viti, sa na tekivu ena ika9 ni siga, na siga Moniti ena macawa ka tu mai, na tayabe mai na flea market ki na Albert Park, ka na laki vulagi dokai tiko kina na Prime Minister Sitiveni Rabuka. Na nomuni sota na wekada ena noda vanua oqo e Santa Rosa kei na veivanua volekata yaco i Sacramento, na nomuni mai sota me baleta na nomuni sasaga na lewe ni matamasumasu ni ANCF, ena dodonu mo ni vakayacora tiko na nomuni masumasu ena kena iloku ko ni sa kila tiko. Vata kei na soqo ni solevu ni vakananumi ni tu vakaikoya e Viti, ena vakayacori tiko ena nomudou veiqaravi na Ono Foundation Kadavu e Santa Rosa, dou sa na kila tiko na kena iloku mo dou qai yaco yani kina vakalewelevu me lai qaravi na solevu oqo. E tiko tale ga na bolabola ni volivolitaki ka nuitaki ni rawa ni o ni gole yani kina, lai veitokoni. O koya e vinakata e dua na bolabola me volivolitaki kina, e 700 na dola na kena isau. Ni qai veitaratara tiko ga yani ena sala ni tukutuku o ni sa veikilaitaka tiko me rawa ni o ni sauma rawa na nomuni vatavata kei na bolabola ni veiqaravi ni volivolitaki ena siga ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Toso mai, toso ca'e. Macuata. rogoca tale mada e dua na itakitaki mai vei na italatala Mohammed Lal Mohammed. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko na noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dou voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sega ni rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sega ni rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Ka ni da qai vakanananu tu kina ena nona cau na turaga na italatala qo, Lal Mohammed, ka vakaitavi tiko mai vei keda ena macawa sa oti, tomana tale ena macawa oqo. Na gauna sa sivi na 1 ena 28 veimama na miniti ena Radio Bula Duavata. Da vakavinavinaka tiko vei Lisala Butaqa. Bula vinaka Lisala, vakarorogo tiko ena siga levu edai. Vinaka vakalevu na vakanuinui tiko. Vinaka tale ga vakalevu na veiqaravi eda veisemati tiko kina ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Rorogo mai na walesi ena bogi, ena bogi, au leqa levu me vukei, me rogoci. Ki Taveuni na degei me soko voli, soko voli na lotu levu ena bogi me sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Rakiraki, Naioti kei Levuka ena kena baravi o Diva meu Butuka, na Cina Drokadroka mai Lautoka kei iratou na itaukei ni Vono ni Matari. Eda vakabula tiko kina vei RJ Bulare. Oi, kemudou na vakarorogo tiko mai na Sarawaqa, e? Bulare, Bulare, Ratu Emori kei Jone, ratou taleitaka tiko na voqa ni so na sere da rogoca tiko qo, e dua da qai rogoca oti yani ya, na Cina Drokadroka mai Lautoka. Kei Bucks Kuruwale, bula vinaka mataqali. Dede qai rogoca tale na sere makawa, e? Ia sa dina. Da sega ni rogoca tu ena siteseni mai Viti. Da qai mai rogoca tale na siteseni e Mereke na sere makawa ka tukuni keda kei ira na kena daunivucu era sa yali yani e vuqa ka rogoci ira tiko ena siga nikua. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na vakarogo tiko mai na Sorowaqa, bula re, igaiga re, ga rogorogo re, viroga au mi au baravi. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Vo tiko e 20 na miniti me 2 na kaloko na gauna mai Viti. Sa voleka tiko ni lai tekivu tale na cakacaka ni oti na vakasigalevu. Ia i ke Santa Rosa, sa vo e 21 na miniti me 7 na kaloko. Eda na cava ena 7 na kaloko ena noda vatavata ena siga levu edaidai. Tara vakarorogo mada vei Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi e mai moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au o Tusela e butako, orait, o Tusela e tei rawa ni butako. Oya na domo i Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa. E vakaraitaka tiko na veika eratou sotakaya tiko na tabacakacaka ni ovisa, me baleti ira na luveda kei na veika dredre era sotakaya. Sa solia tale tiko ga mai na kena iwali. Oqo na Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua ena siga levu edaidai. Sa dua na veidinadinati sa tabaka na matanitu o Viti vata kei Mereke, me baleta na sala ni vuka e macawa. E vakaraitaka na Prime Minister ka Minisita tale ga ni veika ni vanua tani ena noda vanua ni kena tabaki na veidinadinati oqo, e rawa kina ni vuka vakadodonu sara ki Mereke na waqavuka mai Viti, na noda kabani ni waqavuka na Fiji Airways me vuka ki Dallas, mai Mereke, ka lesu tale mai. Vakaraitaki ni oqo e dolava e dua na sala vou ni veitaratara kei na nodra veitosoyaki na dau saravanua era via gole mai ki Viti. Ena toso cake kina na iwiliwili ni dau saravanua era sa vakaraitaka tiko ni ra via toso mai ki Viti ena sala ni vuka oqo. Ena qai dolavi tiko ena ika10 ni Tiseba ena yabaki oqo, ena mua ni yabaki, na sala ni vuka ki na matanitu o Mereke ka lesu tale mai, ka vakaraitaka kina o Rabuka ni dua na sala e vakarawarawataka kina na veitosoyaki vata kei na kako e vakau mai Viti ki Mereke se mai yasana kadua mai Mereke me vakau mai ki Viti. E vakaraitaki tale ga ni dua na iwiliwili levu ni lewe ni vanua era waraka tiko me ra taukena na vatavata ni vakau itukutuku ena monalivaliva na Starlink, ka vakabauti ni na rawa ni dolava e vuqa sara na sala ni veitaratara ki vanua tani, vata kei keda yani e Viti. E vakaraitaki tiko mai e dua na koro mai Namosi o Naraiyawa, e 40 na kilomita mai Suva na kena yawa. Ia o ratou sa sema tiko ki vanua tani ena Starlink. Na tikina oqo e rawa ni vakarawarawataka na noda sa semati yani vakadodonu ki Mereke kei na veiyasai vuravura ena sala ni vakau itukutuku oqo ena monalivaliva. E udolu vakaudolu na lewe ni vanua e Viti era sa vakaraitaka mai ni ra gadreva na veiqaravi oqo me ra bau taukena tale ga e dua na vatavata ni Starlink. Ka vakaraitaka mai na iliuliu ni Telecom Fiji o Charles Gounder ni vuqa era sa vinakata tiko me ra taukena na vatavata oqo e dua na kena kato. Ka na 1300 na dola ki na 1400 na dola na kena isau kevaka eda via taukena. Ki na qito, e vakaraitaki mai ni sa dei koto ga na iloku ni nodratou toso yani ki Teufaiva Park ena siga Vakaraubuka oqo na noda timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, ena sota vata kei na timi ni Ikale Tahi mai Toga ena siga Vakaraubuka. Eratou vakuria tiko kina na nodratou sasaga na noda timi, me baleta na sotasota ni Pacific Nations Cup ka sa tekivu ena macawa yani ki liu, vakuria ena macawa sa oti, ka na laki toso tale ena macawa oqo ki Toga matanisiga mai Nuku'alofa ena Teufaiva Park. E dua na kai a vakacuruma na cauravou a qito voli ena timi ni Viti ni soka o Tevita Waranaivalu, ka qaqa kina na noda timi na Digicel Fiji Bula Boys, ratou vakadrukai Solomoni ena kai 1 kei sega. Qo na sotasota ka vakayacori tiko qo ena veimatanitu ka ra qitotaka tiko na soka ena noda yasa ni vuravura. Na qaqa qo nei Viti sa biuti koya toka ena dua na vanua vinaka ena sotasota ni matanitu e tolu, ka nanumi ni na rawa ni toso cake tale na nodratou sasaga na noda cauravou ena vuku ni qito era sa mai qaqa kina qo na noda cauravou ena sota kei na Yatu Solomoni. Ena qai vakuri tiko ka na vakasavui tale tiko ga yani na kena itukutuku ena noda vanua. Na itukutuku ni draki. E dua na ua ni draki mamaca e koto sara yani vakayawa ki na ceva i ra ni noda vanua, ia na gauna mada ga oqo e vakadeitaki tiko kina na ivakaro ni cagi kaukauwa ena noda vanua, me baleti keda e Viti kei na noda veibaravi, na noda wasawasa. E dua na ua ni draki vinaka mamaca e koto yani ena ceva i ra ka vakavuna tiko na cagi tokalau cevaceva e bula sara toka ena noda vanua ena gauna oqo, mai Yasawa, na Yatu Lau, Lomaiviti, Kadavu, na veiyanuyanu lalai Taveuni vata kei Cikobia, Qelelevu kei na Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua kei na yasana o Cakaudrove, ena baravi mai Rakiraki na yasana o Ra. E vakaraitaki mai ni na ua ni draki mamaca e koto oqo sa vakavuna tiko na bula ni cagi tokalau ka laki yacova sara na 45 na nota na kena kaukauwa ena noda vanua, ena veivanua sa cavuti yani oya. Draki e se bera mai ena draki mamaca, e dina ni na kaukauwa sara na bati ni cagi tokalau cevaceva, 45 na nota ena so na gauna, na tataba na bati ni cagi oqo ena veigauna eso ka voravora na wasawasa. Ena veivanua tale eso ena draki vinaka baravi, e draki mamaca ka da vakila tiko kina ena gauna oqo na mamaca ni draki mai Sigatoka, Navua, Suva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, na Colo kei Tailevu, ena yasana o Ra mai Rakiraki, na yasana o Bua ki na Ceva, o Macuata ki na Tokalau kei Taveuni, na Yatu Lau, na Yatu Lomaiviti kei na veivanua tale eso, draki mamaca ka na voravora na wasawasa, ia batabata na kena bogi. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Bula vinaka, Pete Naitini. Sa voleka ni veitalatala ena siga levu edaidai, na gauna mai Viti, sa vo toka e 5 na miniti me 2 na kaloko. Ena noda vanua oqo sa viavia karobo tale ga yani e Santa Rosa, vo e 5 na miniti me 7 na kaloko. Sa tatau i ke, keirau sa vakacegu, keirau sa vakavinavinaka vakalevu na veisemati kei na noda vakarorogo mai ena siga levu edaidai. Da sota tale ni mataka ena 11 na kaloko na gauna mai Viti, ena 4 na kaloko na noda gauna e Santa Rosa ena yakavi ni mataka. Ni kalougata, ni sa moce. Levu na vosa e dau rogo mai tuba, era kaya niu timi drukadruka. Au ciqoma galu voli e veigauna, rara ni qito dou waraka meu na qai sauma. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra e cavu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Sa i kumu na bure basaga kei Tovata. Koroko Suva e vauci keda vata. Kumani tu ena vuku ni cakacaka. Rara ni qito na yakavu au na valataka. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra e cavu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra e cavu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. O Viti, o Viti, na noda Viti lei, o Viti. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.